Awle, KT channel panin ah a thakin ang muak kik leuleu ngei le maw. Hong share sak, hong comment, mimal kim khempeuhte tung le sum le pai tawh hong panpih hong kihelte khempeuh tungah lungdam mahmah hi. Hih tengah i muh mah bangin ah i sanggamnu Lun Boih FB panin ah a kici in ah, Sia aw, kei zong kihel nuam ing. Tutung pen teng 1 le tul 20 hih zah tawh hong kihel phot ning, hong ci ahih manin ah nakpi takin ah kilungdam hi. Topan a tanu a thakin ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Awle, tuni pen hih lamah na na pai ing in ah, lo kuan ing in ah, i vaimim gawina set a mu nai lo khawng i om khak le ci a kilak hi hang ei maw. In ah ei a zaw deuh in ah khuatul gam lam zaw deuh khawng bang a maw, thei nai lo khawng kiom mai thei ciang a maw, deihsakna tawh hong lak hi ing ei. Nuam mahmah maw, tawldam mahmah hi. In ah a zaw deuh in ah khuatul gam hih Tedim kim nai khawng bang a pen vaimim pen kilimcin mahmah cih khawng na za ngei ing in ah, zong kicing takpi hi buh sang maw. In, tuate dingin ah vaimim tol pen a baih hi peuhmah lo hi. Ken zong ka sinsa ahih manin ah hih vaimim tolnate tawh tol le hang tawldam mahmah hi cih tua hong gen nuam ing ei. Tun hih teng zong pen Pa Paute i lo hi in ah, Pa Paute lo ah a huh dingin ah ka va kuan a, a vaimim pen tawm het lo hih tengah kisung phei mihmiah mai in ah, tua tengah bawkkhai zong bangzah hiam khat om lai maw. Tuin hih tengah vaimim tol dingin ah a set a kifitfit laitak hi ei. A set pen tam man het lo ding hi. Ahi hang, bangci dia a uk le bangci a tawm man ta cia mawk lei ziau bel lem tuan ken cin maw. In ah khua khat bangah nih le thum a om khit nak le zong, lei beh gawp zong thupi lo nawn lo kha thei maw. Sumzonna a zang nuamte dingin ah i omna khua inn 40 inn 50 khua nih ciang thum ciang bang om nak le hoih mahmah hi. Sumzonna dingin zong kician hi. Vaimim pen min pen kum khat a bawk 2000 2 nei maw hih lamah, bung 200 2, bung 300 3 nei uh hi. Pawlkhatte tua pen a lai pawl a lai hual ci dia maw, tua dan nam hi in ah, deihtak a cing taktak ten bel le bung 1000 valval a nei hi maw ko lamah. Tua hi in ah, ei khuatul lamahte in zong pen vaimim i cin le bang kisam hiam cih leh kumpi vaimim kici ziau mai in ah, tuate ngiat mah cing ding maw. Tu in ah hiah inntekpa in ah bang gen hiam cih leh, tun khat val deuh, thoh khat val deuh khawng bek ka cin uh hi in ah, hai 10 le hai 6, hai 20 kim khawng suak deh ve maw. Tua bek a cin hi in ah, tu in a laksa khempeuh tawh tuni a sep teng tawh hi leh bung 200 val mahmah ci ding hi maw. Tua ahih manin ah, vaimim zong kikaih mahmah ta hi. A pauhzi a zuakna bel le kezel, khangzel, kezel ci hi in ah, gen theih mumal om kei in. India lamah bel le pongman in ah 350 cih dan, 300 cih dan gual hi pian in. Kawlgam lam ciang bel le 10,000 le 5,000 khawng in zong a la khawng zong om cih, kei zakna ciang maw. Tua hi in ah, vaimim i cin ciangah i lauh mahmah pen bang hiam cih leh, vaimim a lak hun ciangah kilamah in gai man lo in ah, thatam kisam in kuaikut hi kici maw. A hiang a sep pen nuam mahmah kici bilbel ahi ve. In ah a sep pen bang hang hiam cih leh vat to in ah mang zong khawh luat kul lo, vaimim tuh to. Tua ciangah hih takah, hih Pa Paute innkuan bangin ah ka dot ciangin ah khatvei kho ci maw, kho man lo ci maw khawng hi lai ei ve. Tua tawh vaimim a kila ziau thei ei ve. In kiakkapna tu hun ciangah koi khua koi khua om ahi ven maw. Vaimim na tuh khit uh ciangah, kiak hong sel thak teng khatvei kap to ding, vaimim hong sel khiat ma maw, hong po ma kap to muih leu cin. Tua hi leh tuate sisuk in a vaimim hong po to lian ahih ciangah, tua ahih ciangah a vaimim sangin a vaimim in lehdep kik in ah, a hah hah vat vat kul peuhmah lo a lak maw. I man a i sep theih le bel ahih leh, khatvei khawng vat to kik leng A lak pai bel nuam bel. A iang i vat nawn kei zong a hi dan a kila hi ziau. Tua ciang a sep pen ol cih tak a ol in min i zapipi lo a nei uh hi, hi lam a maw. Tua ciang a thei bel thei gai sam vak hang in a, ei lam a vaimim i tuhte, lam khatkhat a in kihalsak in lei pam maih lua. Tua ciang a hih teng a pen a lak pang a zong a kipai thei mel lo hi leuleu maw. I buhtu dan a tu in a, buhtu a thei lote in a, pi khat hal khawng a kitu tittet hi ziau maw hihte. In tang khat maw, tang nih tang maw bek a khe ding. En bel vaimim tu in, utzah lawn suk in, a lom po gawp in a, amau le amau kidep in a, a gui hoih zo lo maw, a gap hoih zo lo hi. Tua ciang a kung khat maw, kung nih maw posak ziau ding in a, kizingsak tittet ding. Tua pen hoih mahmah, a lak a zong pai bang a haksa hi pah a lian lel maw. In a, tua dan a na i sep theih le bek i nek zonna aih ciang a lo kuan cih khong, lo khawh cih khong maw, tua ciang a ki-ong men ni. Gentehna in bungza nei inla zuak lecin, teng 15 ci pak o. Tua tawh Kawlzang lam bang a an teng 15 man lei lecin, bung bangza hiam khat maw ngah ding nai ve. Te bungza nih bang ngah lecin, tua tawh teng 30 man an lei lecin, lo na khawh a kum khat a bung 50 khong, bung 60 khong i neih sangin maw, tua sangin a vaimim cing vet dingin a, deihtak sem vet dingin a, tua takte tua i zuakna sum teng tawh an lei kik ding. Tua hi le singtang buh sanga a limzaw Kawl buh, i a men ahi zongin a pawsan, ei lei theih, ei nek theih dan namte i deihdeih pen mawtaw puak khat maw, mawtaw puak nih maw vaikhak ziau ding hi lel maw. Mawtaw puak khat khong vaikhak leng ei a dia i khawhsa i vaimim in a kum khat hong vak ding hi tai ve. A zaw deuh in a ei khut tawh nasem maw, lo kho mite a dingin a gim veve, gim tak hi cih tua a gen nuam hi ngei. Tua ciangin a, a tol, hih dan a i zuak ciang a kigim in a, tuma bang hih dan a tol naset khong om lo in a, tun hih dan a om zawh pen kum nih thum khawng bel hi ta in a, a iang a vaimim tampi tak a nei lote in a, bangci dia, a set zang lo in a khut mah tawh tol in, ko neu lai khawng bangci deuh sen in kum tawm lai bang hi leh, vaimim lak hun laitak bel inn kim a vaimim sual tungah kisung eu au in a, mi khia zaw hawng a muai lo pia le maw. A zaw deuh in a nungak khawng a na nei pian, lengna do siam pian ci dan nam. Tuate pawl kiang khawng bel tangval pawlkhat bel ciak huhu thei ve hangin maw. Pai ngeingai in a, tuni a na sep uh, seng tawh puai in a tungah ip tawh suang to in a, tua dan a hong puak venvan khawng uh pen nitak khat khawng a kinuai gai ziau in a, tua dan ip li ip nga khawng kinuai zawhpih ziau in, tua dan bel om. A iang leng na nei khol lote in bel, bangci dia kigimpih mahmah, kitawlpih mahmah hi ve vaimim tol ci khawng maw. Tua hi tak ciang a, tu hun ciang a leitung hun zong khangto in a, na khempeuh pen a ol lam vive na kisem in, nidang a tu tawh lo i khawh ngekngek pen tu hun ciang a tu kizang nawn lo, kiakza kikap ziau. A kiakza sum zian ahih ciang a sum man hi kici in a, tawlkhat a, tawlkhat lai a kizang ngam lo. A hiang a tua nang na thatang tawh na khawh zong pen sum zian hi ve. Mataw. Tua hi ciang a nang mi kiang sum thalawh zaw inla, kiakza bung lei inla, mi kiang a ni khat maw ni nih na kuanna tawh kiakza bung lei lecin na lo pen kha khat na khawh dih pen man ziau ahi ve. Tua lungsim pen khangthak lungsim a om ta hi ciang a, na i sep a ciang a zong a mawkna kisem lo in a, ngaihsutna le pilna tawh ci mai ni maw, tua tawh na kisem hi na. Tua hi tak ciang a lo buh lei kho in ni kum khat a pai nih pai thum bang kho in a khawh siang kitkat kul in, gim cih tak a gim in a sum tha khong pawlkhat ten la lai mataw, sum khat tha khong la lai mawkmawk ahi ve. Kikaih vet lo ding hi. Siang gen leng maw, kikaih khol lo ding hi ci mai ni. In tua hi ciang a vaimim hi le pen kimet mahmah maw. Tua hi ciang a i a tolna la buaihuai nawn lo. Amah bung khat pen, bangzah hiam khat khong maw, hong hilh ziau ding ahi ve a tolman maw. Kung khat ciangah 500 maw, 700 maw, 800 maw, 1000 maw, tam pen ci pak ni. Tua khong hi ziau inah nang pen tua pen 10000 le 5000 bang a zuak kik ding na hih ciangah nang a dia kikaih lua lel. Tua bung khat tol dih pen khut tawh hileh khut na mang ding ven. Tua ciangah 1000 na piak Kawlgam 1000 in bangmah lei zo tuan lo maw. Tua piak ziau pen kikaih mahmah ci ni. Tua hi inah hih video a en kha Zogam sungah omte inah i phawk hi, a lunglutte inah maw. Tua a kihawm sawn hi hang e. Inah a lunglut lote a dia bel lai leh i genpihna man bel om kei lel inah zong na ngai kei lel nu cinah. Ahi a na lunglut a khualzin gamvak na hih leh zong maw. Khualzin gamvak na hih leh zong, tua na khualzin na gamvahna ah na pan inah ci ni, inn lamah u le nau sanggam na neih leh zong tua na sanggamte hilh o. Na deihsak le na hilh sawn o maw. Kumpi vaimimte cing ngiat ding. Tua ciangin ah tua kumpi vaimim a zuakte in a cin dan ding thei mahmah ding hi maw. Tentan zong hong pia ding uh hi, hong hilh thei ding uh hi ci mai ni. Dong leu cin. Tua pen kikaih cih taka kikaih ei vaimim ngeinate cianga bungza neih ding. Haksa bawk 1000 neih ding baih lo maw. Baih peuhmah lo hi. Ahi hanga tua kumpi vaimimte cianga pen neuno khat a cin uh zong pen bungza bang pha ziauziau mai e maw. Tua i cianga a kho zote a dia bang pen i a vaimim hoih semsem deih ciang bung tampi pha ding cihna suak pen maw. Tua i cianga tu inah hih i muhmuh pen i vaimim tolna set ci mai ni maw, a set bel neu peuhmah inah in tam zong man kei vak inah. Hih dana khia suk inah hua sung pana amah kipei inah tua vaimim nana tolgai ci ni maw. Nana tolgai ahih cianga i khatna a set uk kisam, nihna a sung kisam, thumna ah hua a kung a lengkha maw. A kung a lengkha om den ahih cianga tua kung lengkha lakah i vaimim tang pen a themthem tang li tang nga cih khong a kihawi kiaukiau om thei ahih cianga tua pen a lakha om kul hamtang maw. Tua tak cianginah i a seng tawi zong kuang tawi zong inah vaimim pen a bawk a kitol ziau thei lo cianga khong kha gai maw. Tol hi lo inah khong kha i a khau tawh maw. Tua i khaina khau tawh kipelhsak inah kitatsak in tua pen a long kha gai a om kul. Tua tak cianginah tua lot khaksate pen kuang sungah na koih a, tua gawite kiangah a khak thei pahpah ding kisam. Tua cianginah i hih tengah bawngtu tawh a kikaihkaih mah banga a tolsate pen ma tengah kiaih cia tua pen i kaih pahpah kia leh damtaka kia tawh kibang napi in themvei khawl leng vum pahpah maw. Ma tengah vum to suak thei cianga tua pen lem lo cianga manlang taka kaih mengmeng kul. Tua dana i kaih mengmeng kei leh a set inah gim, a set gim ci ni maw. An a set inah na a sep zah dia sem thei lo ci hi. Inah hih tengah sianu tawh hi, ko sangsang tawh ka thu munah va kuan to thei ung ei. Inah a set mahmah zong hawm sawn nuam limlim kawm zong hi maw. Inah mawh sam inah vaimim zong tekten na hau uh lungdampih mahmah in. Hih zong tu inah kizo dektak hi ta maw. Inah iang hih video ka bawl in bel ahih leh zawh kik ciang hi inah ka zaih bel zawh ma maw. Hih pen a tua ma video inah kong bawl kik hi cih zong a thakin ang gen nuam ing ei. Aw le tua kong gente pen na lunglut zawng ahi a, lokho mi lokho pa khat na hi a, khual ah Malaysia khualzin a, tua pana na sem inah, tua na nasepna pana teng 4, teng 5, teng 10 ciangciang ngah, tua zong hoih mahmah lel maw. Lokho uk khol lo te adin zong hoih mahmah hi. Ahi hanginah tua dan sanginah i na cei inah lo golpi tak bawl inah vaimim tua danin cing leng hoih zaw lo ding hiam cih ngimna zong a nei om thei. Tua kei ei sese ciah lo inah sum vaimim ci man ding, teng 1 khawng, teng 2 khawng khak leng, i inn ah i nupa ten vaimim ci na lei henla, na a sep veve uh hite na cing hen cia a deihsak zong kiom thei maw. Tua cianga na deihsak dan uh ahih leh inn lamate na hawmsawn unla, tua cianginah deihsak ahi ta zong a na sem khin, a na ong mian lo, lem kei ve aw sia cih ahi zonginah a lem lohna a thei i om le zong comment ang gen unla, lem mahmah i sia ko zong a cing ung inah, tua khua ko zong cing uh inah ong mian mahmah i, lem mahmah i na cih vua le zong comment ah no i lungsim tawh kituak maw, na na comment vua le maw. Inah na khempeuh bel a met lo om lo maw. Tua pen vaimim a dihkah Kawlpau zang vet lo di, longuah a cih daninah, tua tawh i gen pen vaimim i thupina le a met zia maw. Tua gen hang ei. Mailamah pen hiah mehnamte a met mahmah tua zong gen lai ding hi ve. Hih channel na ngaih zel le pen na innkuan khantohna, na khuasung uh khantohna, i khua mihau ong tam le i khua mipil ong tam le i khua khangto, i khua nuam hi lel maw. Tua cianga mailamah video thak zaw tawh i mu to zel ni cih tuninah a thakin ang zawn ing ei, lungdam ei le.